Dechreuodd Matthew ei hyfforddiant fel sair ar ôl gadael yr ysgol. Ar ôl cwblhau ei hyfforddiant ac yn dechrau fusnes hunan gyflogedig ei hun, darganfu mai ei wir angerdd oedd rheoli busnes. Wrth ymweld â'i frawd yn Llundain, cafodd ei brofiad cyntaf o daflu bwyell, camp a sefydlwyd yn wreiddiol yn America. Gan wybod nad oedd dim byd fel hyn yng Nghymru, gwelodd Matthew y cyfle I lenwi bwlch yn y farchnad a chreu busnes taflu bwyell ffyniannus yma. Defnyddiodd ei gynulion ei hun I sbarduno'r safle cyntaf yng Nghaerdydd yn ei flaen. Ar ôl agor, dechreuodd y busnes yn gyflymach nag yr oedd wedi ei ragweld, a dechreuodd tyfu'n fwy na'r safle yng Nghaerdydd. Gan weld cyfle I ehangu, penderfynodd Matthew agor safle newydd yn Abertawe. Ar oedd yn gwybod y byddai adeiladu'r safle newydd yn effeithio ar y cronfeydd arian wrth gefn o fewn y cwmni. Felly fe wnaeth Matthew gysylltu â Banc Datblygu Cymru am fucro-fenthyciad I gynorthwyo gyda llif arian. Cefnogodd y Banc Datblygu Matthew I gyflawni ei weledigaeth o agor ail leoliad, gan ei helpu trwy bob cam o'r broses. Mae Matthew wedi canfod bod Cymru yn lle gwych I sefydlu busnes, gan fod digon o gymorth ar gael I fentergarwyr ifanc gan sefydliadau fel y Banc Datblygu a Busnes Cymru. Wrth weld yr angerdd oedd ganddo am ei fusnes, bu'r Banc Datblygu yn gweithio gydag ef i'w helpu I gael y cyllid yr oedd ei angen arno. Os ydych chi'n berson ifanc sy'n chwilio am gyllid ar gyfer eich busnes, cysylltwch â Banc Datblygu Cymru.